Musubati yomo hasilita channel tibarongo korwa se wodi ya bwagiakumo ebonge ya bonchali kaunti ya Kisii ni gasiriti bugemo bwaye asumu baskano asobono moberoye hukwamire asenkendo asiamatiaye ekanire piri ye milioni ya mochi nugu tainye elio konyara libaga lyo komwenya wasabire habara igokora nabo igokonya amate yo yikomwenya ase chinga kejo omurikicho limbo ni asanya no roboti rwa senchira yo boikira ebirere biga nebyamate korwa asenka yo mugaka mwamarasa ebigotoka ewodi ya Bugiakumu ebunge ya Bonchari county ya Kisii asitokomerana ne amate yo mugaka Jonathan Ondieki oywe omonginoye asirita Janet Barongo abeteka kubwatirani wanumu basukano bwepara chinga kiarenge wechandira amate yae asokonyorengeria ya kila lituko chitarike 22 omutinyo 12 omwakoera zamaleta nengo bujonyamanya ngebo omwana oyo sirete muka omulwane omwana oli akora ile bituma bya paroni ne kabichi chinyeni omwana we bibi yaje kamwako omwana oyo akabomo tukamwirene nyagitari gose nakorenge tukamwiki chenero bagatukani bagabatega abantu nabange mbosongo murakonyekere ese muyende nigo batemete muni amate asokurwanirero bugima bwaye kumumyoke nyagitari kurende nigo yaigete omwerio ase abeteka gusiyo bugima incha Samaria tankoro ku Jonathan Ondieki agendete konyoro urwari obo yabete pati mbaya chitariki chiarenge 19 chisaisana umusubati one okunyara ko bogusira magayo gusiriyo bugima bwaye egekajyo kubekwa ICU nigo bono omubire o Janet obegetwa senkendu eye moimeyo muchibosongo sebono baganirie wakanibiria nyagitari jishiringi milioni ya mo nukta inye egento bono batebire nigo kyababerire gurube nene batanyare mune family asenkeje iga epiri ya chire igoro ekiagara renge korwanirwo sina konyo bugima bwaye akinti ya nyarika yasaka nyarika komoya onyarika gotiga abana bake mwana manene ngire dikware umwana mokorenge kogonga tokogora mabere bonega akonya konyuka igaka tuikiro moiso ndokonyara koleisi 1.4 million familia itoligere ntakamono nonyana bo kubwatikana no bure mirwo bonene bure asenkeyo nigo emirobiri yoko ni wakwaye umusubati Janet Barongo etaraikirana goikabono timbu atikende igontikalete na abana batatu abana abo igo bagendrete kunyara ko babakabona mayanda manene seitoga igomo chango nkobega tole para gose bari bakonyombo konkobe kubale kibesa turasokiyo chinyinge pineru busarasini gose rubarwaini tuachire kona twetobe komo chango into okonyeka osemere kwa boko chesa baraibe county ya Kisii bakora wanu mugabana Paul Simbarati omugwimenere Doris Aburi naboigo omubunge omonchari Charles Onchuke bakubwatrana no MCA Bworogongorwe nigo barachiko irege tambokero kyogosira amateyo kubwatakana nige gurube egendete komenteka chingaki agenderete gutigara asenkendo gaki twasabire omongo twasabire Onchuke twasabire Simbarati gaki mwanenge wacha motokonya gaki twachandikira senkeye abantu bonsi asegusiya ito yabeta akimotokonye siringi 10 siringi 20 muno kokunwa kwa ora kunwe eligera tonyara konyara kabatokurusi muminona alia kuripoti likatoseni kiagatembe kurega se wodi ya Bugiakumu ebunge ya Bonchari county ya Kisii eliane nkoro kwa Dipon asanya